Дарбан хӀусамашкара ялх пациент велла коронавирусах. 460-на ун кхетта Къилбаседа Кавказехь дийнахь-буса. Хаам бо уьнан дуьхьало ечу Оьрсийчоьнан оперативан штабо. Краснодар-махкахь кхелхина кхо пациент, Ставрополь-махкахь шиъ, Адыгейхь цхьаъ. Верг уьнхвелларг ву Къилбаседа Кавказехь штабан хаамца 1127 стаг. ТӀаьхьарчу дийнахь-буса цомгуш хиллачийн терахьаш иштта ду. Ставрополь-махкахь 127, Краснодар-махкахь 86, Дагестанехь 65, Кхарачой-Чергазийчохь 30, ГӀалгӀайчохь 27, ГӀебарта-Балкхаройчохь 29, Адыгейхь 29, Къилбаседа ХӀирийчохь 17, ГӀалгӀайчохь 9, Нохчийчохь 7. Юьхьанца дуьйна схьа официало Къилбаседа Кавказехь цомгуш хилла лору уьнах 61 700 стаг. 30-ерг Оьрсийчохь, 966. Китаев Хаттаб аш-Шишани цӀе йолу тӀеман тоба тӀелетта Оьрсийчоьнан а, Туркойчоьнан а эскархойх лаьтташ хан, хаам баржийна Регнум агенталло. ТӀелеттарш цо бовзуьйту нохчийн тӀемалой аьлла, цуьнан тоьшаллаш а доцуш. Гарехь, Регнумо юьйцург ю Нохчийчохь 2002-чу шарахь кхелхинчу СаӀудийн Ӏаьрбийчуьрчу амир Хаттаб, Самир Салахь ас-Сулайм цӀарах йолу тоба. ТӀелеттачара гӀагӀдиллина транспортер йохийна, билгалдоккху прессехь. Хьалхо баьржинчу хаамца Шемахь вийра Оьрсийчуьра тӀеман хьехамча инарла-майор. Ткъа Идлибехь Оьрсийчоьнан, Туркойчоьнан хана а дира деношкахь тӀелатар. Лазийра Оьрсийчоьнан тӀеман полицин ши белхало, ГӀалгӀайчуьра вара и шиъ. Ростов-гӀалахь кхелан сацамца лаьцна Иегован тешаш олучу динан тобанера 11 стаг. Оцу тобанера нах лецарца Ростов-махкал а хьалхаяьлла Ставрополь. Цигахь Иегован тешашна дуьхьал 16 бехк-такхаман дов гӀаттийна. Оьрсийчохь йихкина йолчу оцу сектин декъашхойх ялх лаьцна Краснодар-махкахь, пхиъ Волгоград-махкахь, Астраханехь, Дагестанехь виъ-виъ, ГӀебарта-Балкхаройчохь, Кхарачой-Чергазийчохь цхьацца. Оьрсийчоьнан лакхарчу кхело Иегован тешаш экстремистийн могӀаре язйина 2017-чу шарахь. Лецна оцу тобанера дуккха а нах. Дуьненан юкъарчу бакъоларъярхойн цхьаьнакхетараллаша а, керста а, бусалба а нах бехачу дуккха а пачхьалкхаша а емал йо Оьрсийчоь Иегован тешаш хьийзорна.